Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ambuye musachedwe kudzandithangata. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ino ndiyo nthawi yabwino, nthawi imene Mulungu akukomera mtima anthu ake. Ndikulandireni pa mbindikiro wathu, ulendo wa masiku 40, ulendo wa ku Pasaka. Ndipo lero ndi Lolemba pa 18 March chaka cha 2024. Ulendo tundi tawuyenda ndithu, chifukwa tikang'ana pa kalozera wathu. Lero ndi tsiku la namba 29 la kusinkhasinkha kwathu, ndekuti tatsala ndi masiku 11, mulungu umodzi ndi masiku anayi. Tikuyenera kuti pofika sabata ino tiyambe kuyika nyumba yathu mchimake, amati putting the house in order, chifukwa literally speaking ino ndi sabata yomaliza, uno ndi mulungu womaliza. La mulungu likubwera tiyamba chaka cha ayesu amene akulowa mu Yerusalemu, tiyamba mulungu woyera. Tikumbukire kumene tikuchokera kuti tidawuyamba ulendo umenewu pa 14 February, ndipo mulungu woyamba tinkasinkhasinkha kuyesedwa kwa Ambuye Yesu. Amationetsa kuti tonsefe tidzayesedwa, tonsefe timayesedwa, koma ndi mawu a mulungu podalira chithandizo cha Mzimu Woyera tidzapambana. Mulungu wachiwiri tidakwera phiri pamene Ambuye Yesu amationetsa nkhope yowala kuti mavuto angachuluke, mulungu akadzatipambanitsa tidzaona ulemerero wake. Ndipo monga Petro uja, tonsefe timanena kuti Ambuye mutilole kuti tizikhala pano, tiloleni timange misasa itatu. Kodi mwamanga misasa imeneyi mu nyengo ino ya Lent? Misasa imeneyi mwamanga pa mphakati wanu, pa parish pano, mbanja mwanu, mmaubale mwanu, moyo mwanu momwe? Sabata yachitatu tikumbukire kuti tinakumana ndi Yesu okwiya kwambiri, amene amagudubuza matebulo kukwapula anthu ochita malonda m'nyumba ya Atate yake. Inu ndi ine matupi athuwa, mitima yathuyi nde nyumba ya mulungu, nde nyumba ya Mzimu Woyera. Kodi pofika lero pamene tunena kuti kwatsala masiku 11 tasesa kale nyumba zathu, tikusesa motani? Tili ndi mwayi masiku atsalawa oti tikokere pajatu pamaso pa mulungu. Chachikulu ndi mmene tamalizira, ndipo mulungu wachinayi, mulungu umene tangomaliza dzana, chifukwa dzulo tayamba mulungu wina. Tinaona Ambuye chauta akutilonjeza kuti iye adakonda dziko lapansi, ndipo chifukwa choti adakonda dziko lapansi adatitumizira mwana wake. Ndeti masinkhasinkha mutu umenewu msabata ya namba 4. Sabata ino tisinkhasinkha makamaka mthenga wabwino umene tinawerenga dzulo uja. Titengamo mawu awiri kapena mfundo ziwiri zimene tizitambasule, zimene zitithandizire kusinkhasinkha pamutu wathu akuti ino ndi nthawi yabwino. Mawu yambirira amene ticheze nawo msabata ino ndomwe aja adayankhula Agriki aja. Bambo timati tione Yesu, mchingerezi zikumamveka bwino koposa sir, we would like to say Jesus. Ndipo kachiwiri ndi mawu a Ambuye Yesu amene powaphunzitsa anthu onse aja kupatula kuonjezerapo Agriki aja amauza kuti mbewu ngati sigwa nthaka, imeneyo imakhalabe yomweyo ndipo singathe kubereka zipatso. Tiyendayenda, tifunkhafunkha, komanso tikumbutsana, tiphunzitsana pamitu pa mawu awiri amenewa. Mulungu unonso ndiye nthawi yabwino imene ngati ndalephera kuchita ntchito zachifundo, ngati ndalephera kupunguza ndi kusala, ngati ndalephera kuonjezera mapemphero, ngati ndalephera kulapa machimo, sabata ino ndichitepo china chake. Zikhala zomvetsa chisoni titakumbutsana pa mbindikiro wathu uno masiku 40 titayenda limodzi nkumadzafika tsiku la Pasaka osapezeka kuti tachitapo china chake cholozeka ndi maso. Pepani bambo timati tione Yesu. Agriki adapita ku Yerusalemu. Sitikudziwa kuti adapita pa zifukwa ziti, koma chachidziwikire nchonena kuti atafika ku Yerusalemu amanena kuti aone Yesu. Adawuza ophunzira a Yesu kuti aone Yesu. Ndimafuna tsiku la lero
tilingalire zinthu zitatu izi. Choyambirira nchonena kuti kuchikondwerero chimenechi tikamawerenga mbiri kumabwera anthu osiyanasiyana, kumabwera osangoti Ayuda okhayi. Inde Ayuda amapita mwachidziwikire monga mwa lamulo lawo, koma kumabwera anthu azipembedzo zina zosiyanasiyana, anthu osakhulupirira Mulungu, anthu amene amayendera zifukwa zawo zosiyanasiyana. Mwachidule kuchikondwerero chimene chimachitika ku Yerusalemu paja anali ndi zikondwerero zosiyanasiyana. Ichi sitikudziwa kuti chinali chikondwerero chachani. Ayuda anali ndi zikondwerero zosiyanasiyana zimene amakakondwerera kumanthu wa nyumba yawo, tempile yayikulu ku Yerusalemu. Nde kumeneko monga ndikunenera kumapita anthu osiyanasiyana pa zifukwa zosiyanasiyana. Gulu loyamba limene limapita ku chikondwerero chimenechi nde kuti anthu amene asala Ayuda, anthu amene amapita kuti akapembedze monga timachitira enafe kuti sindife Ayuda, koma timapitabe ku Yerusalemu. Ka ena amapita ku Rome, ena amapita kandi ku Fatima, ena amapita ku Uganda. Ulendo umene umakonzedwa ndi cholinga chokapembedza. Choncho kumapita anthu osiyanasiyana, koma tumudziwa ngakhala anthu apite choncho timakhala ndi zolinga zosiyanasiyana. Ena amapita kukapempha, ena amapita kukapepesa, ena amapita kukathokoza. Aliyense akapita ku nyumba ya Mulungu amapita ndi zolinga zosiyanasiyana. Sipokhapo ayi, kunali ena amene amangopita kuti akagulitse malonda monga zikhalira kuti kaguli mpira ku stadium. Ena amapitira kukaonera mpirawo, ena za mpirazo alibe ntchito, kazoti timu ina yagoletsa, kazoti timu ina ikuluza, kazoti ena akusangalala. Chimene iwo amapitira nkukagulitsa malonda. Timaona amagulitsa ena chipisi, ena mtedza, ena mazira, ena madzi, wakhala dzuwa kapena mvula, ena mambrera, ena zija zovala amati maskafu. Chimodzimodzi ku chikondwerero chimenechi kumapita anthu ena ongopitira kuti ifeyo tikagulitse malonda basi. Ka chikondwerero chimenechi amafuna nsembe, ka anthu amafuna zakudya, analipo anthu amene amapitira zimenechi. Sipokhapo ena amangopitira amati ngati studies, kukangoona kuti pamene paja tifufuze chikuchitika ndi chani, kuti amvetse namalemba mabuku namafotokozera. Ena amapita out of duty kuti basi ifeyo ndi ntchito yathu, tikapita kumene kuja tikakhala chitetezo, tizikaona amene akusowetsa mtendere, ka amene afuna abere anzawo, kamwina ena apita ataletsera. Moja zimakhalira ndithu kuti kandi pa phwando la ukwati sonse amapitira kukasupa, sonse amapitira kukavina, ena amapitira kukagwira ntchito. Anthu ena amapita ku chikondwerero chimenechi ndi cholinga chonena kuti akagwire ntchito basi. Nkuthekanso mwina magulu ansembe amangopita kuti ifeyo ndi ntchito yathu yoti tikatsogolere mapemphero. Mwina kupanda kutero sakanatha kumapita monga amachitira amakwaya ena, kuti ikakhala kuti kwaya yoyimbira si yawo pa sembe ya misa, mwina kupali chikuja osabwera konso ku sembe ya misa. Nde panali gulu lina limene limapitira kukapembedza monga loyamba lija, kukapembedza chifukwa choti ndi Ayuda. Pali gulu lina lupita kukapembedza osati chifukwa choti ndi Ayuda ayi, koma ilili limapita kuti likangopembedza kuti akuti kumeneko kuli Mulungu odabwitsa. Ndimafuna kuti pamene tikulingalira kuti anthu awa amanena kuti tufuna tikumane ndi Yesu, ifeyo tili mgulu liti. Ku Yerusalemu kudapita anthu ambirimbiri amene monga tafotokozera, koma anthu awawa adapita kuti akakumane ndi Yesu. Munthu amene wapita kuti akumane ndi Mulungu, munthu amene akufuna akumane ndi Yesu, ameneyo wabwerera kudzapembedza, ameneyo wapita kukapemphera. So ina natcheyo titionena molimba mtima kuti anthu awawa adapitira kuti akapembedze chifukwa amafuna aone Yesu. The goal of liturgy is to see Jesus. Cholinga cha mapemphero athu sikungoyimba nthungululu, sikungonena kuti awapereka zambiri, sikungonena kuti titamidwe. Cholinga cha mapemphero seaja ndi kuti tiziona Yesu. Nchifukwa yake ife Akatolika timanena kuti the altar is the center of our liturgy. Tikalowa mchechi muja timapemphana ndithu kuti sentala pakati pa zochitika zathu pakhale guwa lija. Nde kuti ifika ndifa kwaya tisamachite zinthu zamatama zoti anthu ationereka eneyo ndine wansembe, ndisapangitse chipembedzo kuti ineyo ndikhale center of attraction, kuti anthu aziti taona ni bambo mmene akupempheretsera, taona ni mmene akuyankhulira. Anthu akabwera mmene muja chidwi chawo chonse chikhale paguwa. Ofuna kuona Yesu ndi amene akufuna kupembedza. Inu ndine tidzifunse kuti pamagulu ndatchula aja munyengo ya Lent ino takhala gulu liti. Gulu longoguzika kuti tili munyengo ya Lent, gulu longoguzika kuti tukapereka ntchito za chifundo za Lent,
gulongo guzika kuti kodi mulenti kumangophunzitsa monga ndikuchitira inemo kuti mulenti timachita izi ndi izi, timasala tikati kusala ndi chani, kupunguza ndi chani, pa milungu imeneyi timachita zotere, pa mulungu wachisanu mutha kuphimbira zithunzi mchechi kapena pamene mukulowa mulungu woyera, kumangophunzitsa basi. Kodi ineyo ngati wansembe munyengo ine ya Lent ndangobwera kuzaphunzitsa anthu, ndangobwera kuzalalikira za mawu a mulungu, kapena nanenso pamene pali sakramenti lakulapa ndikuchichirika, pamene pali kusinkhasinkha njira ya mtanda ndikutenga nawo gawo, ndikusinkhasinkha kumene ndikuchokera, pamene ndili ndikupita kumene ndikupita utsogolo, kapena ndili mgulu lija timanena kuti la duty basi, kungopanga kuti izizi ndi zimene ndikuyenera kupanga munyengo ino ya Lent. Agriki awa akutiphunzitsa kuti munyengo ino ya Lent titekeseke kufuna kumuona Yesu. Ndipotu tikayang'ana Yesu akupezeka paliponse. Yesu amapezeka mwa amene akulira, Yesu amapezeka mwa amene aferedwa, Yesu amapezeka mwa amene aberedwa, Yesu amapezeka mwa amene akusowa mtendere, amene akusowa chilungamo. Komatu Yesu amapezeka m'masakramenti yake. Bambo, timati tione Yesu. Mukuona chani inuyo mnyengo ya Lent? Ndikuona chani ineyo mnyengo ya Lent? Tapempha Ambuye atithandize kuti tizisakasaka kukumana ndi mwana wake, tizisakasaka kukumana naye Yesu Kristo. Chachiwiri chimene ndimafuna tisinkhesinkhe tsiku la lero ndichonena kuti anthuwa sakutchulidwa mayina ayi. Timaona maglosi anasiyana akafuna kukumana ndi Yesu, tiziona mawa ndi mkuja lino amanena kuti Zakeyo amafuna kuona Yesu, kapena anzelo akummawa amafuna kuona Yesu. Amatchulidwa ndithu mayina. Herode amafuna kuona Yesu, ana Zebedeyo aja adapita kuti aone Yesu chapambali. Koma anthuwa akungoti Agriki. Ndikukhulupirira kuti kuchikondero kumeneku kunali Agriki ambiri, koma angoti Agriki ena ngatinso mwachipongwe ngoti kaya ndi ndani, koma Agriki ena. Ndi chipongwe kutchulidwa opanda dzina pagulu. Zimachitika terekezena amalemba makalata. Mukadzafuna kuti kalata yanu iyankhidwe msanga ka maofisi mukandi maofisi aboma kandi makampani, umalemba ndithu kuti to the general manager, attention Mr. So. To the secretary, to the parish priest. Kalata ikatero amadziwa kuti iyi ndi yanga by all means. Koma ena amalemba makalata achipongwe, imene makalata ena timaona m'maofisi momwe amatha miyezi 6 asanatsegulidwe. Kulemba kwake amatani to whom it may concern, ngoti amene zimukhudzeyo ndi yemweyo. So anthu awo akufotokozedwa ngati kuti amene zimukhudzeyo ndi yemweyo. Agriki ena sangalondoledwe kuti ndi Agriki akuti anali amuna, anali akazi, anali achinyamata, anali olira, kungoti Agriki ena. Komano pamapeto pa zonse Agriki enawa akukumana ndi Yesu. Ndimafuna kuti mawu amenewa atilimbitse mtima, makamaka ife amene timadziona ngati tilibe mayina m'society yathu. Mwina sitidziwana ndi apolisi wina aliyense, sitidziwana ndi oweruza wina aliyense, sitidziwana ndi akulu achipembedzo wina aliyense, ansembe kandi ashehe kandi ndani, sitidziwana ndi andale ka sitidziwana ndi mafumu. Kunena kuti chilichonse chimene timapanga timangopanga ngati anthu basi. Ife atu alipo nena zoona anthu ena amayendera mayina, apite pa msewu okwata palamula amangoti dotsani, alowe m'mashopumu amangotenga zinthu, apite apa zawo zimangoayendera, upite kuchipatala angowalowetsa. Koma tilipo ena opanda mayina. Kuti kufuna ntchito tikuyenera tigubire. Ena ndikukamba pano ali ku skulu koma ntchito adazipeza kale, chifukwa azibambo awo, azimayi awo, azibale awo adakozera kale tsogolo. Osadandaula ife amene tilibe mayina. Tikapita kwa Mulungu samachedwa nkufunsa kuti the fact kuti adatilenga, anatiunza sabata yatha kuti ngakhale mayi atayiwala mwana wake, Mulungu yekha sangatiwale. Osataya mtima, osabwerera mbuyo, osakhumudwa pamene ena ationa ngati tilibe mayina. Pamaso pa Mulungu ndife amtengo apatali. Adayamba kudzikayikira nthawi ina mneneri Yeremiya. Ayi, ineyo ndine mwana, ineyo ndakulira kumudzi, zikakhala bwanji kuti ndikalalikire anthu amene aja. Ambuye chauti adamuwuza kuti usanene kuti ndiwe mwana. Iweyo ukadali m'mimba mwa mayi yako ndinali ntakudziwa kale, ndinali ntakusankhula kale kuti ukhale mneneri ukalalikire kumayiko onse. Ino ndine Mulungu adatikonda tisanabadwe n'komwe. Mulungu adadziwa kale destiny yathu. Mulungu amatiteteza, Mulungu amadziwa mawu athu. Ngakhale dziko litide, ngakhale zinthu zisayende, ngakhale ena asatifunire zabwino,
Before God, we are all precious. Before God, we are honorables. Before God, nchifukwa atatilenga Mulungu adagoma. Atalenga nyama amati zili bwino. Atalenga kamadzi amati zili bwino. Atalenga thambo ndi dziko amati zili bwino. Koma atalenga inuyo, atalenga ineyo, chauta adanena kuti zili bwino kwambiri, meoti 12. Sono ngati Mulungu adanena kuti zili bwino kwambiri, nkumadzigomera kuti ndalenga apa, ndalenga John, ndalenga Gregory, ndalenga Cesarea, ndalenga Mary, ndalenga ndani. Mulungu amatigomera akationa. Because of that, tili ndi mayina opambana, tili ndi mayina mtengo wapatali. Nchifukwa chake ngakhale Yakobo uja amamuwuza kuti usaope iwe Yakobo, ine ndoyera uja wa Israeli amene ndimakuteteza, ndidzakhala nawe. Ngakhale uli wofoka ngati nyongolotsi, ine ndili nawe. Tikawerenga buku la mneneri Yesaya ndime 40, timamva nkhani imene kuti Ambuye chauta adamulimbitsa mtima Yakobo nkufoka kwake. Paulo ndi ankamulimbitsa Timoteyo, anthu asakuderere poti ndi wachinyamata kapena poti umangodwaladwala. Ayi, ifeyo nda mtengo wapatali. Dzina si kanthu pamaso pa Mulungu. After all, these are only conventional things. We have a proper name before our God. Nchifukwa Ambuye Yesu ajamanena kuti ndife ake a Kristo. Anthu aja atafika ku Antioch amati ndi ake a Kristo. Yesu amatikonda tosefe. Yesu akationa amati ndife abale ake. Agriki amenewa ngakhala kungotchulira kuti Agriki ena, Yesu adawalandira. Sadayang'ane kuti akuchokera kuti, sadayang'ane kuti ndi ndani. Nyengo ino ya Lent ndi nyengo kuti tipange dzina loyenerera pamaso pa Mulungu. Kuti kupanga dzina loyenerera ndi kutani? Kupanga dzina loyenerera kuti Mulungu kumapeto kwa zonse adzatitani kuti udachita bwino mwana wanga, ndiyeno kukhululuka, ndiyeno kukhala odzipereka, ndiyeno kukhala odzichepetsa, ndiyeno kukhala ofunira ena zabwino, ndiyeno kukhala munthu amene akuyesetsa kukometsa moyo wake. Pamene tichita makhalidwe okomera Mulungu, pamene tibwerera kumawaja tidayamba nawo ulendo wathu, mneneri Yoweli amanena kuti musangong'amba zovala zanu, ng'ambani mitima yanu. Ansembe azilira, aziti anthu anu chauta akhululukireni, abwere ndi ana omwe ndi oyamwa omwe, onse abwere pamaso pa Mulungu. Pamene tiyamba kung'amba mitima yathu, pamene tiyamba kuyesetsa kukometsa makhalidwe yathu, pamenepo ndi pamene tikupanga mayina athu abwino amene chauta adzanene kuti udachita bwino mtumiki wanga. Inde anthuwa anatchulidwa kuti Agriki ena, koma pamaso pa Mulungu analandira monga mmene amalandirira munthu wina aliyense. Tiyeni tipange mayina athu abwino. Ife Akatolika amene tilibe choletsa kupanga dzina labwino kukhala kupita ku chivumbulo tikamva uthengawo, kukhala kumuuza Mulungu kuti ndifuna ndiyambenso mwatsopano. Muja adachitira mwana olowerera uja kuti ndinyamuka ndibwerera, ndipo ndikanena kuti ndidachimwira kumwamba ndi dziko lino lapansi, sindinoyeneranso kutchulidwa mwana wanu. Tchimo limatipangitsa kuti tizimva kuti tilibe dzina, sindinoyeneranso kuti ndikhale mwana wanu. Ndidanena ku mbindikiro umene linali nawo loweruka kuti chimapangitsa kuti tidzipangire mayina oyipa ndi khalidwe longoti me, I, myself, mundipatse, mundipatse, mundipatse. Ayi, mbindikiro umene tikupanga pano, nyengo ya Lent imene tili moyi, itisandutse kuti tiziti take me, make me, take me as one of your servants, make me as one of your children. Ndipo Ambuye akamva zimene tikunena mobwereza adzafunsa funso limodzi, ulokonzeka bwanji kuti ndikulengeso mwatsopano? Pepani bambo timati tione Yesu. Timona Yesu poyambirira monga ndanenera, tikapita pamaso pake ndi zolinga zoyenerera. Kachiwiri, tisadabwe, tisakhumudwe ngati tilibe mayina. Iye atisandutsa wa mayina, iye atisandutsa wa ulemerero. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Ndikufunireni abale ndi alongo madzulo opambana ndipo osatopa pochita zabwino. Bye.